Autoridade lokál agradese ba Prezidente Repúblika ne'ebé ajuda ona Rosalina Soares hodi kria uma dignu ba nia ho nia bei-oan sira. Iha kuarta-feira ne'e, reprezentante Prezidente Repúblika, asesór prinsipál Palásiu Prezidensiál, Quintiliano Moniz Carvalho, hamutuk ho ekipa, inklui komunidade suku Uma Tolu, iha ámbitu inaugura uma dignu ne'ebé mak harii husi Prezidente Repúblika ba inan Rosalina Soares ho nia bei-oan sira, iha suku Uma Tolu, loron 29 fulan Outubru tinan 2025. Xefe suku Uma Tolu, Eduardo Soares haktuir, apoiu ida-ne'e bazeia ba sira-nia proposta ne'ebé hato'o ba Prezidente Repúblika, no lakleur de'it ekipa lori kedas sasán konstrusaun uma nian to'o. Atu esklarese de'it katak, inísiu hahú hetan uma dignu, uma di'ak ida iha fatin ida-ne'e, prosesu hahú wainhira kuandu ami halo proposta, lakleur ami hetan ona nia rezultadu katak tenke realiza duni uma ne'e iha fatin ida-ne'e. Ne'e maka ohin loron importante, loron ida ne'ebé ita hotu hasoru malu iha ne'e, hodi haree realidade duni katak uma ida-ne'e konstrui husi ita-nia prezidente, mai ita-nia inan, ita-nia avó, avó Rosa Soares ne'ebé ohin loron hetan ona uma di'ak ida husi ita-nia Prezidente da Repúblika. Sira-nia kondisaun moris antes, nia família ida ne'ebé ke vulneravel tebetebes, ninia katuas-oan mate iha tempu Indonézia, nia hela de'it ho oan-feto na'in-rua, oan-feto ida 99 ne'e nia bá tiha iha Kupang ne'ebá, hela de'it ho ninia oan-feto ki'ik, nia oan-feto ki'ik ne'e mós hola sai tiha feto ba iha suku seluk, entaun nia hela iha ne'e, hela ho ninia bei-oan sira de'it. Bei-oan sira maka tau matan hela ba nia. Ha'u hanoin, nu'udar autoridade sente orgullu, sente kontente, tanba bele liuhusi prezidente nia tulun ida-ne'e, avó Rosa, nia hanesan reprezentante ba postu Lakuta tomak. Iha suku haat ne'e, avó Rosa maka hanesan prémiu importante ida ne'ebé husi governu. Ita bele dehan katak ne'e grasa ida husi Nai Maromak, i husi kbiit no forsa husi Estadu ida-ne'e ba avó Rosa ne'ebé sente hanesan, nu'udar autoridade sente kontente, sente orgullu, maibé atu hatutan de'it katak la to'o de'it iha ne'e, tanba ita haree família vulneravel sira ne'ebé ke sei iha, barak maka ezije, barak maka ohin mai asiste hela, katak sira mós sei bele hetan oportunidade hanesan avó Rosa ka lae. Maibé ha'u fiar katak ho avó nia tulun ida-ne'e la to'o de'it iha ne'e, maibé ami nu'udar autoridade, ami sei husu para oinsá sira ne'ebé karik ita haree labele liu, ita bele loke dalan, ita nafatin tenta oinsá para tulun ka ajuda ida-ne'e bele to'o mós iha sira ne'ebé ke la hetan. Iha sorin seluk, bei-oan husi Rosalina, Ofélia Pinto Guterres, sente kontente tanba xefe Estadu tulun ona sira harii uma dignu ba sira. Nune'e sira-nia parte agradese ba Prezidente José Ramos Horta. Sente kontente. Agradese ba avó Ramos ho avó Nana tanba bele. Agradese ba avó Nana ho avó Ramos tanba bele hetan ajuda husi avó, bele halo ona avó nia uma. Agradese tebes ba Señór Prezidente da Repúblika ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Enkuantu asesór prinsipál Palásiu Prezidensiál, Quintiliano Moniz Carvalho hateten, ohin ekipa Palásiu Prezidensiál nian mai iha suku ida-ne'e hodi entrega uma dignu ida-ne'e ba avó Rosalina ho nia bei-oan sira. Uma ne'e mezmu simples, maibé entrega ho fuan husi Prezidente ba Rosalina. Ida-ne'e hanesan domin boot ida husi Prezidente Repúblika ba nia povu sira ne'ebé mak kbiit-laek. Nia parte mós agradese ba komunidade no badaen sira ne'ebé mak ajuda ona halo uma ba avó Rosalina ho nia bei-oan sira iha suku Uma Tolu. Lima, mai hamutuk ho autoridade sira, ho prezidente autoridade, ho señór diretór hosi Ministériu Solidariedade Sosiál, reprezenta ita-nia inan ministra, hodi akompaña ha'u mai hamutuk ho prezidente autoridade no autoridade munisipál, ita hodi mai entrega uma ne'e ba ita-nia amá ho oan sira atu simu uma ne'e. Uma ne'e mezmu simples, ki'ik, maibé entrega ho fuan direta hosi ita-nia na'i prezidente ne'e domin boot ida hosi Prezidente ba ita-nia inan ne'ebé maka kbiit natoon. Ikus liu ha'u atu taka, hato'o mós agradesimentu ba badaen sira, ba ita-nia komunidade sira, ba ita-nia joven sira ne'ebé fó ona kontribuisaun hodi harii uma ida-ne'e. Hafoin entrega uma dignu ne'e, asesór ho ekipa mós fahe sasán nesesidade bázika ba komunidade sira iha suku Umatolu no mós ba vulneravel sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.